All right. Let's pray. Gracious Heavenly Father, siza kuwe Baba ebusuku. uNkulunkulu ngamandla, wena ongavinjelwa. Wena ongalinyithwa. Wena engekho into engaku-intimidate. Uma sikubiza ngegama lika Jesu uba available. Sithi Baba oyingcwele, themba lamakholwa. Duduzi wabacindezelwe. Wena okhulula abantu abakho embandezelweni. Here we are in this revival prayer meeting. Sithi we are holy. Ngalokho Baba, we are holy along with you. Do our confession yokuthi singcwele through the blood of Jesus Christ and our obedience to whatever true prophets and servants have brought to our disposal. Siyabonga Somandla for any help and reach out ingelosi have done to reach us. Siyabonga Baba for making sure ukuthi yonke confusion, you don't leave us desperate and stranded. Wena wedwa ovelile emaphakadeni, wena wedwa uElohim Adonai Yahweh wavela between the eyes of men, was manifesta phambi kwabantu who were taken from the dust, wazibonakalisa kuMoses through the burning bush. uNkulunkulu ongcwele ovela ngawonke ama-dimensions in all dispensations, and awukwazi ube sephutheni, awukwazi ucorrectwe, awukwazi udinga i-advice. uNkulunkulu who's so sovereign, so great, so mighty that is ashamed without igazi kaJesu to associate ourselves nalo nkulunkulu oyisimanga kanje. Wena Nkosi yamakhosi ophilisa abagulayo, owenza into ekade ingekho ibe khona, wena Nkosi yami oletha ukukhanya in complete darkness, wena nkulunkulu ofulfill inhliziyo zethu uyifudumeze noma izwe lithiwa lidangele lithini. Baba, wena ovelayo ulanda imbewu yakho wayazi hlaba ungakasekwa noma ngathiwa usathane wenzeni ngabantwana bakhe. Sithi haleluya Somandla, wena vela, khazinyiliswa, phakanyiswa, wena ongeke udaniswe, ongeke udanganiswe, ongeke Somandla ubhekiselwe phansi in any form. Sicela uba associated with you tonight, noma si-unworthy nkulunkulu, noma simabalabala, kodwa siSomandla ngoba wena igazi lakho lisa-operate, ney'thembiso zakho zisakhona, ney'ngelosi zisa-amongst us. Baba, in Jesus Christ's name, sicela usondele kithi, uzi-associate nathi in the name of Jesus. Siyakholelwa iloko kwabhalwa uMose naloko kwaconfirmwa uJeremiah nokwabhalwa uDaniel. We believe every true prophet who have ever sent in this life. In the name of Jesus, gracious Lord, sithi vela-ke and bless us with thy truth and life and fire and grace and revival, so that singabi namazwi okuyilandelela. Sithi sakubiza wangafika. Manifest yourself according to everyone's desire and hunger in the name of Jesus. Abangabikho nto emiswe usathane in front of your people that prospers. Let your word prosper in Jesus' name. Let the devil fail in all his forms in Jesus Christ's name. Siyabonga uNkulunkulu ubuhle bakho ke, sibonga ubungcwele, sibonga ukuthembeka kwakho, sibonga your grace, sibonga ukuphiliswa nguwe in the name of Jesus. Athi umhlabeleli, in the name of Jesus I have a victory. At when I call in the name of Jesus, no one stands before me. Lord, we thank you so much for that, because ngaphandle kwakho, where would we be? Siyabonga inkosi yamakhosi, siyabonga Msindisi, siyabonga Baba omuhle, siyabonga Jehova, siyabonga Baba ngamandla. We thank you so much, we appreciate you, we thank you so much, we glorify thee, we thank you so much for thy grace and mercy. Nkulunkulu omuhle, Nkulunkulu ongahlulwa, Baba, siyabonga in this hour in the name of holy Jesus who's our savior. In the name of Jesus, sithi nawe ogulayo, be healed. Nawe ophatheke whatever thing chronic, ayihambe and be healed. Now avule ovumele any spirit into your space, in Jesus' name may it leave and uphile. In Jesus Christ's name we command whatever evil spirit esithole space into your life, sithi ngamandla egazi laJesu nangeconfession ukuthi umntwana kaNkulunkulu, be free. May that dirty spirit leave. Ongcwele, lengelosi confuse every channel elingene ngayo and wake you up so that ubone la okathi bona uwrong khona. In the name of Jesus, there is victory in that name, there is grace in that name, and the devil is a liar and the devil has failed in Jesus Christ's name. Thou mighty God, almighty Savior, in Jesus' name. Siyabonga uNkulunkulu wamandla, siyabonga sonini nanini, wena uthembekile, wena uyamandla. In Jesus Christ's name, siyabonga uNkulunkulu wamandla, wena vela ke, wena vama. In the name of Jesus, nakule meeting, prosper and break every chain and restore abantu bakho uNkulunkulu into the form ofuna babe kuyona. In the name of Jesus, siyabonga uNkulunkulu unamandla ke, vama ke, vela in this place. In Jesus Christ's name, dominate bashonda kadelia duruko rashila kabia. Siyabonga uNkulunkulu, vama. Let your warmth fill us, burakababadosha. Let your purpose enlighten us. Dirakababoshokopo. Save us, Lord, dikaratamundo shekaba, because we won't give up. We don't care what the enemy does or tries to do. We know he always fails. Igama lakho failure. Whatever he does, he always fails. And you always prosper. In the name of Jesus. Qhubeka ke wenza into odume ngayo to prosper and humiliate him in whatever form of his tricks. In the name of Jesus, here we stand with the saints calling upon God who's our Savior. In Jesus Christ's name. uNkulunkulu onamandla, wena uyaphila, ungumsindiso, uNkulunkulu omuhle. We are holy in Jesus Christ's name. Babonga amandla, we are holy in Jesus Christ's name. Siyabonga Baba for your grace egameni lenkosi uJesu Kristu. Wena ungamandla, wena uya holy, wena uNkulunkulu omuhle in Jesus Christ's name. Babonga amandla, uyaphila. Akekho njengawe, ayekho njengawe, gracious Lord, uyaphila. In the name of Jesus Christ, ungamandla, uNkulunkulu othembekile in Jesus Christ's name. Baba ungamandla, uyaphila in Jesus Christ's name. Thank you for your love and grace, for your peace. In the name of Jesus, uNkulunkulu ophilayo, in the name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wamandla, uyaphila. Walk thou with us and glorify thyself in Jesus Christ's name. Siyabonga. Vama uNkulunkulu. Sithi, oh gracious Lord, King of Kings, vela in our lives in Jesus Christ's name. Thank you. Hallelujah. I hope everybody is still here. Vuselele, amen. Network iyahlupha namhlanje. So if kwenzeka ngiba off, please ningangifoneli because nibulala ivideo ngala. Ungafoni. Ngisuke ngibone ukuthi kwenzakalani. Ivideo iyamoshakala la, i-audio, because iyaring ifone. Ungakhathazeki if you miss a part. Uzoyithola ku YouTube. So just manje ulindile nje because network namhlanje. Nkosi uJesu sivusele ele, amen. Greetings. I hope we're all here kule mvuselelo and I'm happy to have the likes of you amongst us. Sivusele Oh Jesu sivusele, amen. Sivuse Nkosi Jesu si. All right. Izwi likaNkulunkulu cannot be changed. Cannot be altered. Izwi likaNkulunkulu cannot be duplicated. Izwi likaNkulunkulu lilodwa nje and okay. In case you confused ekholeni kwakho. We are sure we are confused about one thing, iposition yezwi laNkulunkulu. There's nothing Satan can confuse you. It's the word of God. And if kwenzeka you don't know ukuthi izwi laNkulunkulu kuphi namhlanje, you are lost. Wonke ama-parameter God can raise, wonke ama-parameter God can use, wonke ama-KPI, anything that he can use to show ukuthi ume kuphi, it is his word. Ayikho enye into uNkulunkulu angazigabisela ngayo in any form, noma ngaletha isiphiwo, noma angalethani, noma angaletha umprofeti, noma angalethani. UNkulunkulu does it by his word, nothing else. Awukwazi ke to claim ukuthi uNkulunkulu uyamazi, umbonile, kodwa uliphika izwi lakhe. Izwi laNkulunkulu, i-identity lo, amen, liyi-signature, liyi-signal lokuthi uNkulunkulu ukuphi, wenzani. If you have found grace in any way, anywhere, you must know ukuthi izwi laNkulunkulu likuphi, lenzani, lifulfillani. Otherwise you are lost. So we are privileged and blessed to be here to know a little bit about the word of God. Read, ngivuleke the opening scripture, Genesis 3. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngento eso personal because abazalwane, they have ukuthola imvuselelo epersonal, the internal revival, and akekho umuntu ekufuze la kuphela le inkonzo engawukhandlishanga umlilo of ukuphenduka kwakhe, noma ngathiwa walahlekaphi, noma ngathiwa kuhambe kwahamba walahlekaphi. Le mvuselelo is meant to reach you, umkhethwa, not everybody. Is repulsive. Wena ukubone uma magnet uhlanganisa ngama-side afanayo, it is repulsive kumuntu ongasiyena umkhethwa, but kuwena zizodrilla something in your soul. And if kwenzekile that akwenzeki lokho, let me tell you, you're beyond person. Mawufuna uGenesis 3 verse 9, lithi Bible, "And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou?" Uma ngaba ungakahlangani with the message of the hour, uhlangana nama-true servant, uhlangana nabantu who are called to explain things zokuthi imvelo kaNkulunkulu imanifesta kanjani in dispensations, you can be confused ukuthi uNkulunkulu kuthiwa yi all knowing, all seeing, omnipotent, namagama amaningi, nabo potent, nabo omniscient, ama theologian aphapha ngawo la, basho ukuthi God is everywhere seeing. You ask yourself ukuthi how can God be disappointed when he comes at a certain time lapho athola khona love and comfort? How can uNkulunkulu ongafani nathi afike ene expectation abe disappointed? Is because uNkulunkulu, yiko ngilithanda leli gama lamaZulu lokuthi uNkulunkulu lona nje owagama leli gama wa explain everything yokuthi lo muntu mkhulu, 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 mkhulu nje. That means ubukhulu bakhe bukhulu ngalendlela ukuthi his sovereignty, his unexplainable greatness, uyakwazi ukuzehlisa to a position yokuthi in his all universe or in all creation, kulo mvelo azobe ezehlise ngayo, alingane nomuntu azohlangana naye kuleyo ndawo. That's what makes God great, is because he can humble himself completely in a specific office. Uma kuthiwa God who is worshipped, uma sekuthiwa Lord God, sekukhulunywa ngenye. Ngenye i-appearance of the same God. Yingakho abantu bedideka wena uJesu efika njengemvana, bengaconnecti ukuthi he's the same Jehovah of the Old Testament and manifested in flesh as the Messiah. But usokuthi how come wayivela angel of the covenant ngale ndlela ukuthi babexolisa abaprofeti abambone ngamehlo, bathi, "I've seen the angel of the Lord, I'm gonna die"? Kwakwazi ukuthi akudlalelwa nje kulo muntu mayifikile. How come afike engane, afike ekhala, ehlupheka, eshawa abantu, ethufelwa abantu, and waye limited in that human space to live as a man and die as a man? People, they don't understand that. So uNkulunkulu ke is so great that uyakwazi ukungena kwi-office lomuntu, alingane nomuntu, aphile kanye nani la emhlabeni, yabo. Njengathina siyinceku zaNkulunkulu, siyibandla laNkulunkulu, siwuphelela kaNkulunkulu kule space se-manifestation of the bride. We are 100% what is expected to be seen. Irregardless umhlaba ukwayiphi politics, umhlaba ukwayiphi i-expectation, it doesn't matter. When God puts a man, noma wabeka uJohn the Baptist emhlabeni, lithi iBhayibhile, bathi abantu uJohn wafika engadli, wena Jesu ufika udla nezoni. But they didn't understand ukuthi uJohn, lithi iBhayibhile, wayengenzanga ama miracles, but whatever he said ngoJesu, Jesu was it. That was 100% a manifestation of everything eternity can ever send. Manje abantu bayacabanga ukuthi uma kukhulunywa uNkulunkulu, kukhulunywa ngento omvela unqangi ezofisa imisa ilanga yenze. No, if akakuthembisanga in that measure at that time, uma ubona anywhere kwenziwa uSathane. Mina iBhayibhile, abaprofeti bamanga bazobe benza izibonakalise ngalendlela ukuthi abakhethiweyo bangadukiswa himself. Kukhulunywa le dispensation of miracles, le ne-anointing, yonke le nto le ehla enyuka, kodwa into ezokusindisa ukuthi ukhethiwe na, because this thing izoba so great ngamehlo abantu, ngemehlweni abantu nje. This thing yokuthi umuntu ukwazi ukubeka izandla, buka abaprofeti abadukela bedukiswa ukuthi they can cast devils, they can perform miracles. Khona uhamba phezu kwey'nyoka lapha, you cannot tell him everything because wazihamba kwenyoka, phuzisa abantu petrol, une-faith, ngeke ubenze lutho, because le nto kuyena is if iyamanifesta, it means nothing. Ulokhu uzanxuma ngidebate naye laphaya, wathi uNkulunkulu, mina ngizoba neyimoto, ngizoba nani, ayikho into engama phambi kwami kodwa, because this thing kuye enough. Unala ngiphuma naye, sesiphuma e-studio lapho, wangixhawula isandla, wathi, "Isikhakhane, ubani la eThekwini operforma ama-miracles ukudlula mina?" And ngathi mina akekho. That thing made him believe ukuthi is untouchable. So ke ungafuna uNkulunkulu abe mkhulu, abe mkhulu more than inceku le ayibekile emehlweni abantu, kodwa you must be able ukwazi uNkulunkulu uyazehlisa to the quality of the word expected and promised in that hour. Yona eshaya abantu ke leyo, because they want God the drama. Mawufunda incwadi, mawufunda ihistory yaseSmyrna, lebandla ngihlala ngikhuluma ngalo, second church age leli, uJesu akashongo lutho olubi ngalo. In history ya the Smyrna church yaphila kwi-province eyayi-rich commercially, eyayi-rich business wise, eyinama-opportunities politically, kodwa makufunda iBhayibheli kuthiwa ibona abahlupheka ngepoverty, nange-persecution, nangokusayidlwa in this time lapho izwe labo was rich. Babefa ngendlala, befa ngazo. So uNkulunkulu, mawungathi kumuntu nje oshumela iprosperity gospel, uthi uNkulunkulu wathi wafika kubantu abasezweni eline prosperity, hayi kwakunendlala lapha, izwe line prosperity. Wafika uNkulunkulu ezweni eline prosperity, wafike washiya izwi. Elithi nizohlupheka. Can you believe ukuthi iyayenza common sense leyo nto, ukuthi uNkulunkulu wazilinganisa nepoverty endaweni yenala? But the word, if kuthiwa wena ufuna uNkulunkulu, wawuzomthola kulaba bantu laba in that 10 years abebade bephila ngendlala, benjanjani, benjanjani. Ama chances ekhona yokuthi, hayi ukuthi izwe lihlupheka, chances were there. But the word was set in that prophetic hour ukuthi ofuna ukukholwa must walk that way. So ke uma uNkulunkulu ke ethi, Lord God appeared unto, wafika egadini ntambama, wathi, "Adam, where art thou?" Wayengamazi nokuthi ulaphi, because in that relationship of a manifested son of God who was created, there was a relationship of father to son. uNkulunkulu wayi-establisha nge-sonship no-Adam through his bride uEva, and uNkulunkulu wayehlikile waba kwi-level ye-fellowship with the human race. It's not gonna be fun, it's not gonna help him ukuthi afike ehamba ngamakerobina, ehamba ney'ngelosi zomlilo, ehamba nama-bodyguard ama-millions asezulwini, ezokhuluma nomuntu nje o-enjoya e-shadow, o-enjoya ukuhlala phansi kwemthunzi welanga, o-enjoya isicaki othilanga, o-enjoya ne-apple on the tree. So uNkulunkulu had to, in all measures, akhe umzimba ozo-enjoya i-apula, ozo-enjoya ama-landscape, ozo-enjoya i-rainbow, whatever thing that was there, ehle and enjoy. If fellowship yakho noNkulunkulu is to be equal and enjoy. That's why even ngisho emshadweni, umshado gets to be productive if bezokwehla balingane, enjoy same things. Noma udokotela ushade ne-domestic worker, uma bengena kuleli office lomshado, udokotela masilingane ne-domestic worker, nedokotela, domestic worker ayilingane nodokotela. That means angabikho inferior, angabikho futhi o-great. Lo zibone phezulu makakazi ukwehla alingana nalo phansi, nalo phansi makakazi ukuba ne-confidence yokuthi yena udokotela though a domestic worker, because kwi-fellowship level they have to enjoy the same things. So ke uNkulunkulu, it was the same thing egadini lase-Eden. My Lord God usuke sewu-Adonai Yahweh, eseqhamuka ngomzimba of sonship, eseqhamuka esekwa njengobona uNkulunkulu wayithi kuJesu, "My son," uJesu athi, "My father," akhale njengathi when we cry to God. Then uNkulunkulu is that ke. So ke lalela ke, mayithi, "Where art thou?" That means kunendawo uma uNkulunkulu esenza i-covenant nawe expect ukuthi ube kuyona by default. Uma uNkulunkulu esenalo relationship nawe of son to a daughter or whatever, there is a place where he expects you to be, and lapho uready uku-address izinto azozikhuluma kwi-level yakho yokuthi awunamsebenzi, yokuthi ulambile, yokuthi kubuhlungu inyawo. He's there at that time ready to akazange lapho ehamba phezulu ngamakerobe, uzokhuluma nawe ngesimo sakho manje. Yini izwe is anywhere lapho uzobe ucaught up khona ngaleso sikhathi expect ukuthi akuthole ngaso yena. Any place ozobe ucaught up kuyo, I don't care noma yini, if uNkulunkulu expects you. Mamela, uNkulunkulu akahambi ngama-programs omhlaba, uNkulunkulu akahambi ngezinto lezi eyiplanwayo zabe ama-year plan, uNkulunkulu akahambi ngama-diary, uNkulunkulu uhamba ngeyakhe i-order, uNkulunkulu neyakhe ikhalenda, uNkulunkulu ahambe ngayonke uthi uNkulunkulu mayikho ngo-2000 years, athi in 2 days. Akahambi ngayonke le nto. That's why lapha ko ekhuluma ngalo Caesar owabulala labazali basesibare, wathi in 10 days esho 10 years. UNkulunkulu unekhalenda yakhe yokwenza izinto. Kulo 2026 ungathola ukuthi uney'nkonzo eziwu-5 ezizobizwa randomly, kungenandatsho ukuthi uya an-exam, kungenandatsho ukuthi uyashada, kunengandatsho ukuthi uya-engage, kungenandatsho ukuthi une-vacation, but God expects your spirit ukuthi ibe aligned with the things of heaven, ibe aligned with that diary, ibe aligned ngaleyo catalog, and no, wazi ukuthi you are there. If ingakho uNkulunkulu mase befika abantu bezokhalaza ngensuku mhla kuJesu whatever in the New Jerusalem or whatever, then now esohlangana noJesu, those small judgments, akekho umuntu ozofika lapha athi, "Hayi, uNkulunkulu angathandazwa ngiphendula." Not even one, because uNkulunkulu is akakho responsible ukuthi you are not here. Mina kunento engiyibelievelayo kakhulu ekuthiwa i-destiny. I'm a person who believes too much in a destiny, because there is no way to know who you are ngaphandle kokwazi ukuthi where are you now. Where are you now is what in the laws of destiny was meant to capture your energy and your focal point and attention beyond anything. If right now khona umzalwane ongekho la and una any important excuse, that means in the laws of destiny, that's him, that's her. Everything important to you, it draw by your energy, it draw by your being. Lo muntu omshadile, noma ungathi ngashada umuntu wrong, it's you. There was something in you that was wrong that had to meet that wrong person, ube wrong naye in that time. So there is nothing, any mistake. So makubizwa prayer meeting, ube nenye into engabikho, asikucondemn, asisho ukuthi you are supposed to be here, because asiyazi destiny yakho yini, asazi noma you are supposed not to be here yini. So ingakho singakuphoqi ukuthi hlanganyela nathi, yiba la. Kufanele kube lento kuwena eweigh ama-options, ibe ne-weight le prayer meeting than any other appointment, ngoba asifuni ukuthi kusasa uthi asikumemanga, asifuni futhi ukuthi kusasa sikuphuthisele ngenkonzo bafuze ube kuyona engcono kunale. So something, a intelligence ye-destiny has to orientate i-GPS yakho ukuveza your identity. Awukho umbuzo obophisa enkantolo njani umbuzo othi ubufunani lapho. Awukho, ngisho ungahamba ungayaphi, yabona nje mase bekubuza yonke into, awukho umbuzo oconvict abantu njengokuthi ubufunani lapho, uhlanganiswa yini nalabo bantu, because there is things kwi-association and any other thing as well as veza ukuthi noma ingqondo yakho ibingekho aware, but there is spirit esigovern your life ukuthi siku-associate with wrong people and aba ozozithola une wrong place at the wrong time. So for that you are guilty, because unesono se-association. Wena ukwazi ukucheck-a i-character ne-credibility yabantu ohamba nayo ngale ndlela yokuthi ukwazi ukuthi ube so blinded yokuthi uzitholakale usuhamba ngemoto egcwele insango ebhuthwini, kwasa wena wazi ukuthi uba ufunani la. So those are the things amadimoni. Bona umzana ethi umzana ungene enkingeni, ungena by that association. Ungena ubona nje into kaNkuluNkulu ikubhora, ubona nje into nemoya ingcwele nokufuna uNkulunkulu, makuhlatshelelwa uyazedla, uza kule inkonzo ayidla, ubona it's because u somewhere. Umuntu akaphili engenayo i-weight. Kunevesi elithi Bible, "And the weight and the sin that so easily beset you." Isono sine-weight qala yokuthi wena ulengela kuphi. Akusizi ubona simemezana nawe la, hlisa umlilo, kanti wena uwisho ngathi bubuka Netflix, wena uwisho ngathi you were somewhere out there. You will get a varsity, you will get some friends, whatever la uzosebenza khona, who will get you to where your weight is at. Ingakho ke noma kuthiwa ula, ngenzeka ukuthi awukho la, ula because ubiziwe and kunomuntu somewhere ongakasazi. The day I come to a true church, The day I come to a true evangelist or a true prophet, I will give my tithe, I will give my prayer, I won't complain. Ngiyowenedla because yena iweight yakhe noba engekho la, kodwa la iyona ke kuyenza abantu bangatholi umoya ongcwele, babe ney'nkinga. Uthole ukuthi umuntu repenta often because uthunjwe somewhere, ulapha ya ukuthi uNkulunkulu, "Adam, where art thou? Because you should be here, you should be here." If wakwathola nje, I'm sure once in a while you have met someone ozothi, "You stood me up." Ungafika erestaurant kulinda intombi zihambe, it "stood me up." So because you are supposed to be there. So lezi zinto ke, bazali, zibaleke konke lokho esikwenza, i-doctrine, true servants, anything, visions, they are just leading you to a place. They are just leading you to one place lapho uzothi uma ume khona, every electrical charge network ivele connect and everything be work together. Noma ngathiwa ubani, everything will depend on that, ukuthi are you there yini. And bazalwane, njengobona nje leli bahlangana bakhuleka, kunama-threats, ama-threats of persecution, bahlangana bakhuleka. When they prayed, leli Bhayibhele bathi, "Baba, izwake ukusabisa kwabo, ifakazela ngomoya engcwele nangeyibonakaliso." Leli Bhayibhele kwashake i-foundation. Mina-ke njenganomuntu oyi-analyst, ngiyazibuza ukuthi abantu abawu-3000 bakwazi kanjani ukukhuluma into eyi-one. Is because they hayi ukuthi babekhuluma into enjengomthandazo wasemaroma obhale ephepheni ukuthi siyakholwa ukuthi no, babeyithandazela, omnye ekhuluma ngeyilimo, omnye ethi, "Ngiyabonga uyingcwele," omnye ethi, "Baba, wena uyathembe." Kodwa leyo signal ithi mayihlangana isiqoqana ya-align, yakhipha ivoice eyi-one yokuthi ibandla laseJerusalema njengamanje lithi as long as sinabantu abafisa ngathi bebekhona ne-Sunday service, kodwa befeel ukuthi they can be better off be somewhere, ngeke ishake i-foundation. As long sinabantu umuntu abeyidikoni ekufuze ukuthi ingqondo yakhe icabanga into ye-local church, kodwa ingqondo yakhe icabanga enye into, career, ngeke ishake i-foundation. Until kunabo sister abangenamoya ingcwele but who are so bamane fantasize about boyfriends and about shoot iy'thombe bebumbana nama-face nama-sexy lips ko-TikTok, whatever, ngeke ibe khona i-foundation. Noma ngathiwa ukhona yedwa, noma ngathi upastor ufaste kangakanani, but kuzoba ne-self personal glory, kuzoba nogcobo olulodwa olukuwisa abantu. Ayizuba khona into eyi-one voice. "Adam, where art thou?" Ukuphi? Uyakwazi ukuvusa uNkulunkulu ngo-3 a.m. ekuseni, akuvuse. Hayi umthandazo wewash, umthandazo engathi ufunda u-exam, engathi ufaka inyawo emanzini, kwangumthandazo obonayo ukuthi this is just a bond elidepositiwe. I have to just talk, I have to i-relationship enjalo. Now ke Adam, into nje uNkulunkulu adetecta ngayo, wayengazi noNkulunkulu koniwe kule level ayikuyona, wayengazi. That's why iBhayibheli, amanye ama-charismatics elesimele thithi iBhayibheli, there is no condemnation. Iqinisile, ungadla isono every day as we nakho umuntu obhalana nezono zakho every day, because the blood of Jesus Christ doesn't know ukuthi you are sinning. The blood of Jesus Christ knows ukuthi when you are born again, you are the child of God and there is asabhalwanga isono, there is no condemnation. But kuna level lapho uNkulunkulu elingana nawe khona in your local church. Kuna level lapho uNkulunkulu inakho makuthunyelwa amasosha nje, thunyelwa nje anyway, akuhlali kunengelosi. Obona ingelosi ezochephia kuDaniel yastaka 21 days, akuhlali nengelosi njalo nje mani iya ezulwini engathi Superman, ibibuya izochecka. No, lezo ezama covenant nezani, nezama grace nezani, kodwa kuna personal level kaNkulunkulu ye local church and your daily life. And isikhathi wena udestroy, let's say who has dislocated from a local church or from a true servant or whatever, ube attached to a worldly thing, whatever it is. Leyo nto leyo is gonna ruin a greater portion of your life la where the curses come from. Amadimoni athatha ama-rights to cause ama-chronic kubazalwane. Amadimoni awathatha ama-rights to make abazalwane babe addicted in horrible things. Amadimoni abathatha ama-rights ukuthi enze abazalwane balahlekelwe i-joy of their salvation, bakwazi ngisho ukukhuleka, abazalwane baneliswe into zezwe, bathunjwe besemhlabeni. Awathatha lawo ma-rights, ba-dislocated. Uyabafuna uNkulunkulu kule level alingana naye nabo, lapho umuntu ukhona uNkulunkulu efila nabo, ekhala kanye nabo. Uyabafuna kulo level, akabazi baphi bona. Bacabanga ukuthi uNkulunkulu uwazi konke, usezilose ezulwini, akazi nokuthi usenkingeni, akazi nokuthi usenkingeni. Kusuka uMaria, uMary uya kuElizabeth, uthi mayembingelela uJohn abhabhatizwa nguMoya Ingcwele esiswini, into engakaze yenzeke, ingane ekade inganyakazi, ngoba lo mama engazithola ingane, kwayingane isathulile, nobaba wala ekhaya wakazi washawa inkonzweni, akakhulumi. Can you imagine a family nje enjalo, a family nje ebekade ingatholwa ingane? Kuyakhulekwa lekhaya, ingane bezingatholakali forever. Ubaba khona ekholwa, waphuma enkonzweni, lapha enkonzweni eseke seyisimungulu, umama uyinyumba, ubaba isimungulu. Suddenly umama useba nengane, kodwa lengane ayinyakazi, akakwazi ukukhuluma nalo baba. Can you imagine ifamily enjalo? Then kufika uMary, mayibingelela, bese uMoya Ngcwele athole ukuba uJesu sekhona kulo. UJesu uyena ombhaphathiza ngoMoya Ngcwele, wabhaphathisa uJohn ngoMoya Ngcwele ekesiswini, ebhaphathizwa uJesu eyingane. Athi uElizabeth, "Why the mother of my Lord?" Lona bekuwukhazini wakhe, so namhlanje sekuwu-mother of my Lord. Uyazibuza ukuthi uthi uElizabeth, because i-salutation, kodwa uphila naye zonke iy'nsuku la, akaqala ukufika la umele, kodwa i-salutation. Uyabona ukuthi lo mama wayengayibuki le ndoda yakhe ayikhulumi, wayazi ukuthi le nto zi-spiritual lezinto lezi, and wayilindile emkhulekweni ukuthi somebody is gonna come. And makufika uMary, akambuka njengokuthi ucousin, wathi, "The mother of my Lord." Ingane yaxhuma esiswini. That means khona uNkulunkulu ufika ku-Elizabeth nge-level kacousin. Uzoba nenkinga if u-dislocated, because uzocabanga ukuthi kuzofika umuntu osuka le phesheya, kanti cha, lo sister njengamnaka enkonzweni, mhla wakhuluma naye khonto ezojomba kuwena inyakazise. UNkulunkulu never abeka izinto zakho far, uzibeka. Uyazi ukuthi you are equivalent to the people abayikhampani yakho. Integrity yomuntu is not greater than his company. Integrity yomuntu, umuntu can never swim higher than the group aspenda na isikhathi. Labantu o-expressa your emotions kubona the most, they either the one abatransfera ingelosi kuwena or they are the one abatransfera amadimoni kuwena. Labantu owazi nokuba emotionally uzukhala inyembezi, ubatshela izinto ngawe, ukwazi ukuthi my labo bantu bayi highest top. Makhuluma ngoTrump, kuthiwa Trump whatever in lento igroup yakhe, ngokuthi igama lingesingisi, le cabinet yakhe, leyo group leyo ayikwazi ukuphikisana noTrump leyo group, noba ethi yenza lokhu, funa ukwenze lokho. So kunabantu kabanjalo, labo bantu ke ibona kolingana nabo. Mawubona unenkinga spiritual, checka lo muntu lo omuzwa uthi enhlizweni yakho lo uclose manje, lo sesine emotional bondage no sister, sesina noma kuthiwa hayi ukuthi ni lesbian or whatever, or uthole nje ukuthi umkhonzile, ispirit sakho siyavuleka mayiseduze kwakho loyo muntu ke, lo ulingana naye ke lo muntu. Labangane emsebenzini, whatever, okwazi ukukhuluma naye ukuthi ukhuluma izinto ezipersonal, ukuhlangana nabantu othi ukhulume, nikhulume nje general, uthi usutshela into odwa uthange utshele umuntu. Labo bantu bane-spirit esithize and enilinganayo nabo kusona, and labo bantu bayingozi because whatever they have, they transfer to you. Ikwazi uku-unlock izinto in your conscious without you even uvume. Ingakho uNkulunkulu emphasize the importance of a pastor, the importance of local church, kube namakhwaya, kube yonke lento, because these things, there has to be, impilo yakho has to be there, impilo yakho has to be that kuyakhwaya, impilo yakho has to be in that practice, impilo yakho has to be in that prayer meeting, impilo yakho has to be every weekend for free uvakashela kwamama uMbatha noma uvakashela kwababa uSikhakhane noma kwababa uNkwane. Lezo zinto are supposed to be so easy. If you see youth nje, sibona ngayisegeyithini ukuthi uzolala la mhlawumbe, because we have this free spirit. We are a family. As long kunama-tension, umuntu afise ngathi mayize kwakho ngathi ngaze uvakashele eParliament. Hayi, funeke kube naleyo nto, because i-deliverance enkulu i-amongst us. Ila uNkulunkulu emele umuntu olingana nawe ethi, "Adam, where are thou?" La abantu make bahlangana bezwana ukubona nje enkonzweni, uma ngabe kuzohlika isiprofetho sokuthi usister akafaste, leso siprofetho simhlanganisa nomunye usister abaconnectile naye. Uthola ukuthi abaconnectanga ngokuba uma kodwa spiritual uNkulunkulu uyazi ukuthi laba mabehlangene bazodila izinto ngaseJericho. It's the same thing. As long as we're running away from our responsibility, as long as into kaNkulunkulu ingumthwalo, as long as singakayitholi eyona, singakayinembi identity yethu kulento uNkulunkulu asibizela yona, will always be a stumbling block, will always fike misfitted. Yabona ngabazane engangithandaza nabo eStratford, I've had three groups of prayer groups where there was an angelic covenant in those prayer meetings. It was sithandaza kwamamatu le Clydesdale when I was just saved. Kwavuka vusa umama nje washolwa indoda long time ago, indoda yakhe ayirich lo mama. Yashona, kwasho ukuthi une prophetic gift lo mama. Wayikhonto shesh e-religious. I don't even remember lo mama wasinzwa nini, but wayithona insinzo sami, wavele waresigna, wangathi wayuthisha sengikhulujwa yini, waresign mama well off nje, waresigna, wakhipha i-TV esitting room yakhe, wabeka sofa all around, wathandaza kwentombazane. Kumanje ibhizi gospel artist, siyahlala eGoli lapha, eshada prophetically, yamuva yayohlala kwakhe, bathandaza from 4 o'clock in the morning. Wathandaza nje lo mama, he just prayed. Suddenly wayevela asuke avaka aye nje kumuzi etshengisa umoya engcwele ukuthandaza kulo muzi yonke. Labo bama laba babe namadoda angabuye eGoli, kwakuneyinkinga, indoda ayisethole 5 years ayibuyi, kunjanjani, kuneyinkinga ezingane ezinamafitsi. Bonke lo mama lobo bathatha nga 1 nga 1, afika athandaze, kuphuma amadimoni, bagcina lawo mama sebegcwala sebe about 15 laphana bethandaza. Kwakumzi wakho sesitopini ngasekhaya, so bonke abantu laba mabe ngoba ngasekhaya indaba njengisho the Anglican, we always do things together, so bonke abantu beme edolobheni lengane ezithathwa imoto namabhasi. Wawubona uma uphuma kulwamuzi lwa, ngoba kwakuphunywa kwenziwa handshake elokhuzeni, evrandini. That thing, ulama just prayed, just prayed. Da ila ngafunda khona ukuthi until a woman prays, ilapho ngafunda khona ukuthi khohlwa, until umuntu wesifazane unento anayo uma esethandaza. Yabo, umuntu wesifazane mayengakathandaza konje sibulala kuleli bandla, abakathandaza umuntu wesifazane beleli bandla. Umuntu wesifazane masethandaza ese sold out, engaka eseyiyekile into yokuphila nge-expectancy yendoda nokuthi provision yendoda, esephumile kuleso space. Umuntu wesifazane masethi nje, "My life is on my knees," masethi umuntu wesifazane saneyinkinga nje, uthola igqubu ngqubu ngqubu ngqubu, sekunenkinga, okwazi akathandaza lo muntu wesifazane lo, because abantu besifazane umkhuleko ukubona uyinyimba, umkhuleko ukubona uyinseka. Abathandazi njengathi, bona banenxeba lokukhuleka. So lo mama, mina ke ngiphenduka eMaritzburg kuba mahlaba ngo20 ngo2000, ngiphenduka eMaritzburg. Ngiyazi ukuthi eClydesdale bekhaya kunento omthandazo esikhona, because ngangekho inkonzo esindisiwe ngakuyona ngasekhaya. There was no born again church. Sasi iCatholic sonke, siyi mission, siyilokhu nje le vision angichaza nje ukuthi isonto lilodwa. So I was so in that church, that Anglican church, sonke sikhonza lapha, everybody. It's a mission, indawo yamaRoma. AmaRoma enza nje lapha, ithatha indawo, nama-Anglican ayi-adopta lo, thatha indawo, namawesela ayi-adopta kuleyo ndawo, kube ne-one station church. So station sibe nompriest, lo mpriest wayicontrola wonke into, ukhipha amabaptism certificate. So ke nathi besinjalo. So now lo mama mayiqala umkhuleko, so ayikho into eyinsindiso yelinye isonto labo. So labo mama bathola ama-deliverance, kuphila ingane, kuyiwe lapho, kuyathandazwa nje manje ka house house, kuyathandazwa nje. Kwagcina kusuka obaba abathile base-Assemblies, abazinto zikamoya, abanye belidwa imimoya, belidwa ama-vision, beya lapha ngama-spare times abo, bathi kunenivusele eqale labo nomama othandazayo laphana. Kwakuyi-free branch. Babesho kahle uma befika la, bathi bayaqala ukufica i-environment efree nje emasontweni abo into sezi-tight. Now lo mama ivuleke le channel sonke-ke. Nama sengivaka kuvala iy'kolo, ngiya lapho la ngaqala khona kuthola i-baptism of Holy Spirit ne-deliverance, yonke lezi zinto kwakhulekwa laphaya. So-ke ngizama ukuveza ukuthi that was the first place where there was a freedom, because somebody had sold his life. There was freedom. Ubona nje uthi endaweni iyayiwa kuthandazeka, uthi enkonzweni ayikho leya nto ukuthi nivele nihlanganele kube nento engathi kumnandi, niyayihubela. Dinga ukuthi senibe ne-program manje, kufuna ama-hymn books, okwazi ukuthi ayikakavuleki leya nto. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Uma kwakho nje uyabahlanganisa abantu e-sitting room, uyabona ukuthi hayi, ubakhipha ko Twitter, ubakhipha phi, uyabona okwazi ukuthi ayikakavuleki. The day ivulekile kwakho, the day ivulekile kwakho, uyozwa somebody. Kodwa ke must open it. Always, it's always that wife. And if engayivuli, ho ho ho, you still gonna be tossed from pillar to post. Kwa ilo ndawo, indawo yokuqala ke engangisendaweni eyayine portal yomthandazo. Esibili, it was a duty Natal Technical, where kwaqala nje random prayer where God just vindicate my ministry, which because kangisengisuka kulomlilo and kwafika umfana yedwa owangibhaqa ngifunda, ujuqula engibhaqa ujuqula ngiyafunda, because ngiphuma eTechnical College lapha eLokhuzeni, Edendale, ngiphasa abo district, ngathola le bursary le i scholarship sokufundiswa uTransnet at a higher level e technical. So I went there. So nginale ngqondo ke manje, ngisandibhothiswa ngomoya engcwele, kodwa I've never been involved entweni ye church ne program ye church, because ngisuka nje kule prayer meeting ngasekhaya. Nakhona futhi angihlanga ngisikhathi esikhulu, bengiyama kuvalwa izikolo kuphela. So it's just been 4 months and ngihlezi na, but I've seen a lot of things ezenzeke lapha. Now ngiyafika ke la, nginale ngqondo ukuthi bengifunda eDindeli, I was a best student, ngangifunda kuze kuso. Ngibuya naleyo ngqondo ke manje, ngihlezi la, ngikhuluma kahle, kwakuvalwe o 10 days baka 2001, o 10 days labo baqala baka 10 days labo March, ma Easter, because iyona ngangiqhuba kanjalo mina ukuthi uma begoduka la amaholi, ngangivele ngihlale mina, ngazi isyllabus ngipha khona, senginomoya engcwele, sengiyayiforce lento, ayivumi. Ngivele ngikhuluma ngeyilimi ngilapha ngikuze kuse ngiyafunda. Kwakune basement lapha eDuty, xa ngabe iDuty 10 khona njalo, kwakune basement yayingaphansi, basement sebakha ikolo manje. Kwake basement nje yayingaphansi kwe library la cross night kuze kuse, kwangabikho. Today sengama security, all that, because of crime, but ngaleso sikhathi nje ukuhlala ku open. So ke wawuhlala lapho kuze kuse nje ku safe, ugcina inkulu le basement lekhona, ngigcina amanye sebejola nosebenza, but kwakufundeka. Now ngihlezi la ke mina, ngiphethe zonke incwadi, ngoba ngibhasela student, ngine incwadi eziningi lezi, ngiyazithenga incwadi. Kanti lo mfana uyastrugglisha, ubawuzala wakhe badivorce, kunenkinga kubo, ushawe i-course varsity, uzama ukuza la technical, uzohlanganisa i-engineering. Kunama threats. Lo mfana uyangibona ngiphethe incwadi lezi ezinkulu, o Hughes nabo bani bani nabo Stroud, angenazo yena, abone nje lo mfana onezincwadi ezi brand new, because mina ngiyangisayinyoni phela, angazi ukuthi tertiary don't even need to buy books actually, yabo, because ngicina ngithola ama photocopy la emakhengeni. Mina ngine pride ukuthi nginemali, ngithenge yonke into, ngizipakishile la. Hayi, lo mfana kanti ngizozumeka, athi lo mfana, ngithi ngiyambona ukuthi uyangivusa, o3 uyangivusa, athi, "Hey, basopa wena, uphethe ama calculator amasha, uphethe incwadi ezifunwa abantu la." Bese ngicabanga kuyintshontsha lencwadi, kanti lo mfana uyasuka eMlazi, akana rest, azo cross night la, ahamba ngebhasi lokugcina lika 12 laseMlazi, okanye avela alale la elokhuzeni ebasement. Athi ke lo mfana, hey, avela xoxa, ngixoxela inkinga zakhe, shithi spirit sama sense nje ukuthi simnandi, akhuluma ngale incwadi. Yena ke uthi wayi-attractwe lezi ncwadi, abeseke athi, ah, gcina sengithi mina, hayi, singa ungavele ulale res, because ngiya ne-res la inkulu la, because ngibhasala i-student, I afforded lama res lawa abo la, ngathi anekhishanyana. So nje ngimthengela ukudla la endleleni, nemali vele, ngimthengela ukudla. Eyi, kanti umfana ushayekile, unamadimoni kubo, kuyadivorcewa, kunama problems, seyi-drunkard, ushaya iy'khozi. Manje aqala i-deliverance iqala isebenze ukuthi, eyi, kusho masingena endlini, ngithi, "Hey mfethu, mina ngikwazi ngingathandazi, unga uthi ngenza into ongathanda." Kanti ubhizi kubo, bese buka nabo TB Joshua, bonke labantu efuna i-deliverance, because wayese eseyi-drunkard, esenamadimoni. Uthi wayesekwazi ukuthi avele athelele ebusuku, aphuphe esewalka, aphume sekevrandini enqunu, engaziphume kanjani. Ngathandaza lapho, ngiphuma ngalo mlilo engiphuma ngawo lapha, ngathandaza washintsha. Wathi, "Mfowethu, kanti uyathandaza? Hey, ngicela mfethu, njalo uma uthandaza nami, njalo uma uthandaza." Lapho nganginomthetho-ke ukuthi I pray mangiphuma, I pray mangihlala phansi, I pray mangesitolo, I pray before I watch a movie. I prayed. Nganginaleyo culture nje. I pray everything. So amane ngama-weekend kazohlala nami lapha, phinde ahambe, esengisebenzisa kwakuthiwa ukusquatta, esekuyindawo nje uthola ukuthi uyeza amane alokhuzane, kanti mina mangabe nayo indawo kulalalela kwami, kanti angiboni lo mfana spiritually yamsebenza lento. Saqala kusokhuleka nje sibabili la, kwathi suka, hey, ngizokutshengisa ama miracles. Kwaba khona okuthiwa uMageba. UMageba usuka la, uhlobene nje exactly, no, because kuyomngcwaba kwakufike nalabantu besilo lapho. Ubaba wakhe nje uyinto nje eclose esilweni lapha. UMageba ke, angazi wezwa ngobani uMageba ukuthi kuyakhulekwa. Angazi, ngathi wezwa ngayo ujikula lo nawe wenza engineering, the same class. Azothi uma uMageba, kanti wayithanda ukukhuleka naye, even though engekho born again, athi umphuma wakhe wayi praying warrior. Afika uMageba kimi, athi esikolweni, "Hey mfowethu, anginayo indawo ukulala, angithola ngires." Ngike ngikutshela ama miracles omkhuleko. Athi, "Kodwa manje ngicela ungisquattise." Can you believe ukuthi lana it's a single bed, it's a single bed la? Athi, "Ngicela silala sibabili nalo jikula lo, ngicela kodwa ipontshi ey'ncane zibhanqiwe." Athi, "Ngicela uzongidlalisa mfowethu, ngizobhatanisa mhlawumbe after 3 months bese ngithola i-res." Ngithi mina, "Woza mfowethu." Masifika la, sase siseparate ke ispontshi, esinye sisibeke phansi, mase siyakhuleka uMageba. Hey, I never see a prayer warrior nje, because wakhuliswa by a praying mother, ekho born again. Wayevela axhumela umfana, ashaya izandla emoyeni, abhodlo kwebhubesi, athi, "Uyingcwele Jehova, wena Baba wasemathundo, wena Nkulunkulu osatshwayo." Hey, washintsha umfana endlini. Umkhuleko ngangoqala mina mhlawumbe for 5 minutes, uMageba vela awuthathe lapho seniyophaphama seku 3 hours. Ngathi mina, noma ngathi into ziyafana, konke zokwenzeka la. Saqala ke manje, sakhuleka ke. Ngifuna ukutshengisa abafana bami ukuthi until nithwele leyo portal, until oyedwa wena nithwele leyo portal, niphume kwinto emissionary nento ewumshini nento eyi-enforcement, until bekhona oyitholayo, until kuzoba khona uzoba addicted nje ne-free pray, aze athole i-prayer partner, until lento izitholakala. So ke ngifuna ukutshela isimanga ongasazi. We started to pray every day. Siyaphuma, makwenzeka nje siyo attenda, siyaphuma, sibuya laba bawu2, makwenzeka bengena la endlini, bebuya kanje, kuyi culture, kuwumthetho. Siya elokhuzani, edinner hall, siyakhuleka. Hayi ukuthi sikhuleka umthetho, sikhuleka nje lo 2 minutes, kodwa senza sure ukuthi is a fireball, senza sure ukuthi lo 2 minutes a fireball. Masizo siyaphi? Ngikhumbula ilanga sathi siphumile, sesibaninganyana ke manje, sekwehle noMoya Ngcwele, sathi sajika eminyango, sikhohle ukukhuleka, siya eBria Center ebusuku, samala umgwaqo ngemuva lo wagcina uvalwa because ingane zazibanjwe inkunzi kakhulu lapho. Sajikisana eminyango, samadoda, sikhuleka namhlanje. Sabuya, sashawa 5 minutes onzima, sahlangana nabafana abawu3. Omnye wakhipha i38, mayikhipha i38, wathi omunye azibahlukanise. Savele sawuqonda nje phakathi kwabo. Lo iphethe 38 wagcina eyibuyisela ngemuva, eyibeka la eyinqeni, wathi omunye asibayeke, just like azange sisabe ngisho kusaba, saqonda nje kubona, wadede bona ne-38 yabo ebusuku. Le ndawo kwagcina kuvala umnye D2 nje manje, lo mgwaqo lo Obria Road, lo lelo gate lelo lapho, lelo nebridge elincane, that was the main gate ingane ezaziphuma ngalo maziye eBria Center, because la gate eliwelu N3 ilona lalakhele kuba iconvenience, ingane ziphume ngale umnyango ngemuva, ziwele leli bridge ziye. Kwagcina ke lo nje ubona la bridge lela livalwe ngencingo, kwagcina kuyilona ngokuthi uma use bridge lapha, abafana babengalana ngalaba bamba ingane inkunzi. Thina sihamba lapho ke, bakhipha into yethu, umfana wathi asibayeke. So ngitshengisa ukuthi lento kanjani, lento ka where art thou, lento engizama ukunifaka yona le, njengobona ngile place nje, ngiyayithola manje ukuthi because funa uyithole for your personal life lo where art thou, because uma utholanga lo where art thou wakho ukuthi ilahleke phi, nihlukane kuphi naye, uzoba nenkinga. Noma ngathiwa une message, uma ungenayo nje where art thou wakho, ukuthi wena uyezwa ukuthi mama ula kunento ekuyekisa izono, kunento ekubuyisa emkhulekweni, uma ungayitholi izofuna uyicinge, because iyacinga somewhere, awukhonzi nje. So ke sa. Sa kwathi kusobe kufika uMageba, efika nomfana kwaMqadi. Ngikutshela izinto ongayazi. Can you believe ukuthi ngise-res, ngithole ibhasari, senginabantu abawu-2 already abahlala full time? Kwafika omnye waMqadi, lo waMqadi uhamba naye njengengane la, kumbambe ngesandla. Uthi uMageba, "Mfethu, ngiyacela mfethu, lo mfethu ulala la komo-cardboard, akanantontoni, kukude, bahlupheka kubo, ntontontontoni, i-res akayitholi na." Ngathi mina, "Hayi, akeze la," because kunento engivumisayo nje nami, angisakwazi kufunda ke manje. Ngaqala lapho ke mina ukuthi into yami nje ye-career, ngiqale kube ingane engasaphasi ngo distinction nje, yaqala lapho. Kwavele kwakhulekwa ke emva kwalokho, kwakhulekwa, kuphunywa, kwakhulekwa, kuphunywa. Ngikutshela ukuthi kuphela u6 months, kwase kuzizoni lezi ezabangani ziza la, zabangani bonke nabo, sisekwazi ukuthi kuyakhuleka, zingane kukhuleka, khuleka, khuleka. Umkhuleko sengibana ukuthi kuyophuza utshwala. Ngikhuluma nje, omunye wayethi, "Hey bafethu, uyohabula lapho kwavela, sihabule nje mfethu." Idakwa lesi ngamazingana bavela, sihabule nje nobu 2 minutes, ngiyazi i-course ngizoyiphasa. Sekunebhodo elivulekile. Omnye wangithethisa, omnye umakhelwane wathi, "Makhelwane, wawungibiza ingane." Ngathi, "Makhelwane, akubizwana la." And ke wavuleka le portal ke, yavuleka ke. Ya, maseyivulekile, kwasekwenzeka into esingazazi nje kwasanathi. Kwasevele kusuka umuntu ngale bhemela insangu kwa next door, angene gaqa ngamadolo, so kuyiphara lamba estradini, lingene zilaba ngamadolo. So ke kwadisturbeka impilo zabantu abaye, kwasala i-course abaye zange bayiqede, base njengoba ingcwele. Angikwazi ukuchaza namhlanje. That was the second space ke. Mina esesithathu kwaba ila hlangana bomthiya khona, lapha ekuthiwa ise14, leli flat lesasiphasileke mase sisebenza, senza ba in service. Then sengilahlekelele negenge, kanti mina sengithola imessage, igenge yazi sengithola imessage, sengiye ngabuya because igenge sahlangazeka phela, thola imisebenzi. Mina ngabuya eGoli, ngazohlala eMlazi, kanti ngithola imessage, ngabe ngabele eGoli uqedela in service. Ngabuya ke manje soqedela umlenze wawusele la duty. Batshelana komkwena ukuthi, "Hey, umkwena sebeyedusa, sebesekhonza Christian Center lapha." Ya, batshelana ukuthi, "Hey, uvirus ubuyile." Babe bazi ukuthi kunomlilo abebewuthole lapha, awusawutholakala e-DCC. Ngikutshela sahlangana kanjani nabo labo ngcobo labo. Wangibiza once, bangibiza kwakuyinto ekuthiwa i-home cell, le Christian Center yayirana lapho, eranelwa kamthetho lapho umkwena wayehlala khona, bebe share flat nomkwena. Ngafika once lapho, kwafika namantombazana ase-Christian Center, kwagcwala konke la. Intshumayelo ebayizwa lapho, sekune-message lapha, ngibatshela ne-message, bezwa ukuthi cha, ngeke, lo muntu ziyafana, lo muntu akayena lo simaziyo lo. Yaqala lapho, kwavuka le portal ke lapho ungahle kulale kwakwenye inkonzo lapho, kwakuhlanganwa kudliwa iKentucky, kuphuzwa idrink, kulalwe, kubukwa ama-movie. Bese uma sekushaya isikhathi senkonzo, wavula kwangena umuntu oyedwa nje, ubona ukuthi mhlawumbe userious. I remember Maduma, ngoba isa engaged nenkosikazi yakhe uZinhle, kwakuyibona abazi basiphaphamise ngesinye isikhathi, because babethanda ukuvakasha, because babekule nto kamncwabe kanje, iyi-cult, bethole inandawo engathi inabantu abalingana nabo la bezothandaza. Kunayelanga abafika seyilalela nje, seyilale, ngoba isendlini la open plan, i-flat le. Ilapho kwaqala umlando ke lapho ke. Sasivele, ngangivele ngiphume ngigeza ubuse la e-bathroom, ngibuye lapho, ngithi ngivula umnyango, bekithi vula Genesis 6, uGenesis 6, I think samshumayela inyanga yonke. So ke uyahlika futhi leyo portal lapho. Lapho wawuthi ungena nje eminyango, sikutshela ungena nje eminyango ukuthi leyo nto ongayilungisi, leyo nto leyo, uma ngabe ungayilungisi, iyayivala lenkonzo. So ke bazali, what I'm trying to say, kuba nento ezinjalo ezi appointment, yizo ke lezi ekufuze usike zona. Musu ukufuna isonto, musu funa le ndawo ozi ukuthi spirit sakho sizofike sibe anointed and uNkulunkulu akwazi ingelosi fellowship. Yiyo ke le ndawo ekuthiwa Adam wena ndawo, yiyo nje ngibona ngila, yiko nje ngibona sonke uyasik. Ngikubona ngisho umuntu mina ethini, ethi hayi, uyahamba uye eGoli noma uya eCape Town noma uthini, ushada bani, ngingabi nemithetho eminingi ngoba I don't know ukuthi ibekwephi indawo yakhe. So ke yazini lokho bazalwane, until you really know ukuthi kahle kahle uNkulunkulu olingana nawe umthole kubani, umthola nini, nikhuleka nobani, kwenzekeni, uzoba nenkinga. Because yabona nje lapha la empangene eThekwini, eChapel, sinabazana lapho ngeke ngibone kuba ne grief, ngibona ukuthi labazalwane bafuna ukuexplode. Uba bafuna ukuba endaweni ezokhulekwa, kusho ukuthi banikwe izilothi zokufakaza, because ubona ukuthi abantu ba-frustrated because manje abayitholi i-connection yomuntu ofana naye, nayozelwe oqhumayo. Bahlangana nabantu bakhuluma ngama-jokes. So yizo lezo zinto-ke ezizokulimaza. You must pray through until you find a prayer partner, until you find a prayer owner khona, until you find something ozi ukuthi le sonke sifuna lezo ndawo yomkhuleko. Indawo yomkhuleko yini? Indawo lapho ulingana noNkulunkulu ngokwe-fellowship. Uzohlaba nje, "Here I were to worship, here I am to bow down." Uyehla uNkulunkulu alingane nawe, asende ingelosi abe kwi-fellowship. Wena ukubona umuntu wesifazane nowesilisa abashadile mabehlangana, akekho oqhamuka ngathi ugeneral nje, oqhamuke ngathi nje engathi ubone mangena ubaba wakho, mangena endlini nje, uyibone leyo relationship, ongena ubaba la endlini, sekuyathukwa. Ayifani kunkosikazi wakho. Kungena umuntu olingana naye, uthi lo ngilingana naye. So it's the same thing. UNkulunkulu uma ukuleso space, usithole leso space, because if awukho kuleso space, yonke into ozoyenza izoba umkranko, yonke into ozoyenza izoba i-man effort, yonke into ozoyenza ile nto ama-denominations maselahleyo yilonto, vele ashintshe abe kube nomthetho wokuthi sithandaza ngalesikhathi senza. Hayi, lapho kuyayizwa-ke la, beqala kube nama-grievances ke lapho. Yiko mina mangibona nje saqala u66 lami kababa, ngayazi hayi, isilahlekile, kathi asiyivale. So it's because qala kuba nomuntu oyedwa une-offense, wazi kona umuntu one-offense oyi-one, ivaleni, ilahlekile, because mayivulekile kuvulekile ke, wonke umuntu is free. So ke bazalwane, that's the portal. That's why bebenyuka boko Chris Aloyma beya kulo kubani lo TB Josh, because wayivula uTB Josh. UTB Josh ufekela kuthathe agibele isithuthuthu, wayehluphe ngabi namoto, enesithuthuthu, agibele imbadada, enembadada. uChris lo kuthiwa wamqoqosha la, wanyuka naye, waya entabeni. Bonke labafana bekuthatha yena entabeni, because kufanele akufaka kuleya nto leya lezokuthesta, itest umoya wakho, iportal. So ke yiko ke lokho bazalwane, akekho umuntu ozokwazi ukuba kwi-rapture, akekho umuntu ozokwazi ukukhonza uNkulunkulu ingavulekanga lona, because uma ingavulekanga means wena usayithola ngama-movie, usayithola nge-whatever, ngesikhathi sokuba ufika umuntu ebhorekile nje, enama-moods, umuntu engakhulumisa umuntu ekuseni, umuntu njani njani, owazi ukuthi hayi, uNkulunkulu same akayitholi lona. Uzogcina-ke efuna i-boyfriend noma efunani, because kufuneka phela emhlabeni you must breathe somewhere. Noma singakunika la makhaseti kaBranham wakho, if ungayitholi, khohlwa, mntaka kaNkulunkulu. It's just gonna be a religion. There has to be a place. So i-prayer time is that time you are, or nansi part bengifuna ichaza. All along uAdam ubefika kuqala kuleya ndawo. All along Adam befika kuqala lapha nonkosikazi wakhe, bahlabelele free, athi uyakhazimula, ahlabelele uAdam azakhala inyembezi. Hayi ukuthi ulinde isermon, hayi ukuthi ulinde inkonzo, ulinde isendo sakhe sifike. Uma efika uNkulunkulu Elohim Yahweh, efika ngaleso sikhathi elingana nabo, angene kuleyo atmosphere, aprovide their needs, whatever level ye-Garden of Eden abantu ababezidinga, noma yini ngaleyo commission abanika yona ukuthi abanaka ingadi we-ministry yabo, aba-emphasize kakhulu uthando lwabo, then abashiye. Kuleso sikhathi umuntu wayelamba kakhulu, who could not wait to be there, was Adam. For the first time after befellowship nenyoka, wafika kuqala Elohim Yahweh. Into engakazenzeke. Ixabana lapho ke, bantu baNkulunkulu, ixabana lapho kuma sekuyabafundisi, sebemani benisendela ama SMS, sekuyinto ethile, kuthiwa kunenkonzo, waza uzwanga yini. Ngixabeleke lapho ke, usunenyoka somewhere, because fanele ufike kahle. You must be there first. For the fact ukuthi manje usekho wena, usuneyinkinga, usuyalandwa, ixabene lapho. Sesiyakhumbuza, siyakhumbula nenkonzo ka6, siya uthunjwe somewhere. You could kulomzana umbona lo mzalwane, ungafika kuyena ngo 5 to 6, umtshela ukuthi asambe siye cinema, athi akulungile, because akekho lapha ya iduty. Wafika qala uNkulunkulu, kwawuyena othi ukuphi. Whatever ebeplana abafundisi beplana, bekufuza ukuthi uNkulunkulu ukutshela kuqala, bekufuza umoya kaNkulunkulu ukutshela kuqala. Makuthiwa enkonzweni kuzoba ne-fasting, uzona uNkulunkulu yazi iqondana nandle ukuthi nami bese ngivele ngiprepare i-fasting. So ke namhlanje uNkulunkulu uyakubuza ukuthi ke be careful, because kuyabukeka ngathi njengamanje uNkulunkulu uyena othi, "Where art thou?" And ngicela ukwazisa ukuthi it's not gonna be long lapho uNkulunkulu uma esenze wathi, "Where art thou?" Sekufika wena. Isikhathi esiningi uyuthi uyafika, sekuneyiprofeto, sewuhlaliswa phansi abefundisi, usuyaprofethwa njengo-Adam esehlaliswa phansi, kunama-judgment. Indaba is because ubungekho endaweni. I'm telling you, abanye bena basavuka nayo ichubo, abasavuka nayi naye yabona nje. Namhlanje bengihamba, ngiyaze ngiqale nje ukuthi I'm spending a lot of time noNkulunkulu. Kuyaqala kavuka izinto zokuthi nje kube nengoma, kuvuka ingoma, hayi ngale spirit saka music. Ngize ngafonela unkosikazi because ibirthday yakhe namhlanje. Ngihleli nentombazane lapha, ngifundisa enye into yokukhompyutha emsebenzini, neprogram yokuthenga abayivulile. So ngiyazi ke mina bengiseThekwini isikhathi i-course attendwa, so uyangichazela ukuthi kuthengwa kanje. Bese iyavuka intombazane umzalwane ke, kuvuka la ngibone khona ukuthi ngempela uNkulunkulu lo. Kuvuka ingoma yeNcandweni. INcandweni is not a group musically I associate with musically, because musically abana music, bayi worship, ba abantu bakamoya, bayi worship kusende istyle sabo futhi sakwamoya, si style lesi se sesokuhlabelela, which is not my comfort zone, because njengisho ukuthi mina ngikhuliswa amaKatolika, sikhule sicula ilento ama hymnary le lo lokuthi liza lisidinga lakho, lezo zama notes lezo. So ngabese futhi ngaba associate nama charismatics kakhulu lapha eThekwini. So those are two music styles zami. It's either ngiyocula i-choral music or ngicula lento zama charismatics le labo Andraé Crouch. So into yokuhlabelela nje ayikho, ubuzayoni nokuhlabelela akukho in my spirit. So kuthe makuvuka wona, ngivela ngisithuka, sengisho ukuthi ngithi nje bengingakhumbuli ngisho ama lyrics, because lento zeNcandweni bengizizwe bengazi, kodwa ivuka lethi uyakhazimula uJesu, ngazi noma mhla yelenga eCalvary. Kuvuka leyo ngoma leyo, avele lo sisi lo athi, "Hey, le ngoma yazi kudala ngiyicinga in my spirit and kudala ngiyicinga." Avele siyihube kanye na ngizange ngafela umama, ngathi ngiyayihuba naye, kwasho ukuthi babhizi laphana elokhuzeni eyitolo. So kuyaqala ke kube nama deposit masuhlehlisa lezi ezinye izinto, masofuna le ndawo, kuyaqala kube nama deposit. But iqala ngokuthi enhlizweni yakho ube honest ukuthi ilahlekile, ayikho le fellowship, this supernatural fellowship. And uma ngabe uNkulunkulu ukuphila njengamanje, wena uba avoid abantu othi uma ufika kubona uzithifa, ungasukhuleka wedwa until uNkulunkulu akuvulela iportal nomuntu ozokhuleka naye. Ilapho ke bazalwane, life success ne life partnership nomuntu ozoshada naye, zonke lezi zinto zifanele ukuthi zihlanganiswe nabantu abazokwazi ukukuvulela, baku-extendele leyo nto, because once wa emshadweni wangena nomuntu yena eyakhe akaze abe nawo, noma ifile nobunjani, uzoba nenkinga ke manje yokuhudula isidumbu for the rest of your life. So ke asikhulekeni njengamanje, sibonga uNkulunkulu for such a message, because bengezange ngizoshumayela le message, believe me you. Njengo it's just benginamavesi awu20 la khuluma enye into, but le lika Adam without doubt ngilgooglishe sengila, sengivule ngisho imic. So I believe li timely. I believe God wants to really help us here. I want us to pray ke sonke lapho khona, and uNkulunkulu akunikeza umusa wokuthi njengoyi understand yena namhlanje lento, u understand ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. You privileged, uthola grace, and pray lapho khona and ask God to make you a victor and akwenzele umusa. And ngiyakuthembisa ukuthi ikulindile. Angabi uNkulunkulu omemezana nawe athi, "Adam, where art thou?" Yithi namhlanje, "I'm present, Lord." Ngiyathembisa ukuthi ngizosacrifice another leisure time, ngizosacrifice iseries, ngizosacrifice isikhathi sokukhuluma nabantu and just look at my, because uNkulunkulu ayingcwele, siyavuma ukuthi simoshile isikhathi. The time has come yokuthi uvule, Baba, lapho bekuvaleke khona. Impophoma iyagobhoza. Le ngoma wangiphona ebusuku uthi iyabhobhoza le nkophoma, impophoma is here to overflow. Lord of God, sikhathele ukuvuselelwa oTasha Cobbs nabanye abaculi. We have our own appointment with the divine. Baba ongamandla, siyabonga for your grace, for your kindness. Sithi nabantu abakho, they are here, bathi uyakhazimula uJesu mhla elenga eCalvary, wathi kuphelele. Baba ngamandla, siyabonga in the name of Jesus. Baba uNkulunkulu omuhle, sikhathele ukuworshiphela ama-artist a-backside, akekho even kule message. Wena umile uthi, "Where art thou?" I bless the audience here by being a servant of God in the name of Jesus. Baba, ngenelela le youth iwathole lama experiences, ulivule uthando lwakho kubona, because ongenalo is not gonna make it, ongenalo is not gonna go far. In the name of Jesus, yenza ukuthi uyabalocate, ubanilide to that place. Athi umprofethi ubone iladi lezulwini ney'ngelosi zehla zenyuka, wathi noma kuthiwa kanjani, God is in this place. Heavenly Father, banikeze leyo ndawo egameni likaJesu. Lapho uJacob abambana nomuntu ubusuku, wathi noma kuthiwa into ezibani, ngibambene noNkulunkulu. Bahole into that place lapho bezobuya benga not the same, lapho uma bengakhuleki bezoba sensitive even about who not to talk to, who not to spend time to. Bezotshelwa ngishela uNkulunkulu ukuthi don't go to that shop ngoba kunesatanist elizoblock isignal. Baba ingcwele, ngenelela kubona. They need this experience because akekho, let alone ozorapture, akekho ozokholwa successfully kule level of demonology and a mechanical Christianity. We pray, Lord God, uNkulunkulu omuhle, in Jesus Christ's name I pray for them and forgive our sins. We plead the blood of Jesus, we plead deliverance, we plead grace. We have no reason not to be in these prayers, Baba, in Jesus Christ's name, because it's an evening time, it's a prayer time. Nkulunkulu, we are just praying. Asisho ama-local church ake program abo, but that's why warecorda ukuthi noma i-local church bine program i-catch up phela. In Jesus Christ's name, siyabonga, uNkulunkulu wamandla aphila. Hallelujah, thank you. Oh, humli ah, henga hey Elsie, God bless you. Ngikame ehlo, uNkulunkulu anibusise bandla, athi amen. Khangele. Amen. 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 God bless you. Amen. One khona aba so siqhubeka nje mawungekho, if nino-pastor ne-commitment, uzoyithola ku-YouTube plus ipa-uploada, but thina esikhona osuthume ubani, because I have to keep this praying thing. It's a time of prayer, so it's not about ibizo Brother Spoon or ibizo, it's just time of prayer. It's ukuthi nje is evening prayer. God bless you, God bless you, God bless you. Maranatha, God bless you. Mawungekho awukho, we catch up kusasa kwi-YouTube, isike khona. God bless you, God bless you, God bless you. But if you have got nothing oyenzayo, make sure you are here. If ibandla lina program, uma local church angavala ama program, please, I'm begging you. This is just an evening prayer. Hallelujah, yeah, eh, eh, eh. Abba, Ngcwele, yeah. Enko ngibone, nginika amehlo, ngikhangele. Aw, enko. God bless you. Nginike ngibone khona aba. God bless you. See you.